Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndikuyankha funso lolembedwa nda Victor Mbewe. Iwo akunena kuti LCD yapa 28 Meyi mudanena kuti achilima afa pa mulandu wa capital punishment. LCD yapa 28 January mukunena kuti afa pa milandu ya ndale. Timasuleni kuti tidziwe zenizeni chilungamo chenicheni ndi chiti. Ndikuyamikeni bambo Mbewe kuti mukufuna kumvetsetsa kuti pa nthawi yomweyo tipezerepo mwayi ogwiritsa ntchito mawu akuti chichewa chimavuta kumva, ndipo ndizotheka kuti chichewa pena ndi pena chinakuphonyani makamaka mukamvedwe ya audio ya pa 28 May 2005. Mukayang'anisisa audio ya pa 28 May bambo Mbewe 2005 ndi iyi ya pa 26 January, kani ya pa 28 January ndi pa 28 May chaka chatha ndi ya lero ya pa 28 January, muyiunikitse muone kuti ndiyofanana. Zonsezo zikukhuza ndale. Ndikugwiritsa ntchito chichewa chakuti munakanika kumva chichewa, ndipo chichewacho chinakukanikani kumva bambo Mbewe. Mubwerere kawiri pa audio ya pa 28 May ikupatsani chifukwa chimene chinachita kozi imfa kapena mmene tinayifotokozerera audioyo, milandu imene tinafotokoza mu audioyo imene ankayimbana kwawo kumidimako ikuchokera ku zifukwa za ndale. Mukabwereramonso kawiri mu audio ya pa 28 May 2005 yochokera ku LCD ikunena kuti akuyimbidwa mulandu mtsogoleri momulemba apapayo kuti anapalamula mulandu umene umatchedwa kuti mixing of colors. Ndimafuna mumve pamenepo muli chizungu, ndikukhulupirira kuti inuyo ndi munthu wophunzira mchifukwa chake chichewa changa chakukanikani kumva, koma statement yokhayo ndikufuna kuyikonzayo munayenera kuyimva chifukwa ili mchizungu. Mulandu anapalamula ndi mixing of colors. Mumve kuchokera pamenepo. Ndiye mulandu wa mixing of colors akayimbana ku bwalo la chipembedzo cha Satana milandu yake, akamagamula mtundu wa chigamulocho uli m'bokosi lotchedwa capital punishment. Ndiye mumakhala ma punishment olekanalekana amene amakhala muchozungulira kapena kuti m'bokosi limene pamwamba pake amalembapo kuti capital punishment. Olo mutangokhala ndi munthu nzanu amene amagwira ntchito ku court kaya ndi chachi akuwuzani kuti kodi capital punishment ndi chani, sakuwuzani kuti mmulandu ayi, akuwuzani kuti ndi chilango chimene chimaperekedwa kwa munthu amene wapezeka ndi milandu. Amene wapezeka ndi milandu amalandira chilagamulo kolingana ndi kukula kwa mulanduwo chimene chimatchedwa kuti capital punishment. Ndimafuna muyambe kumva kuchokera pamenepo. Nawo ndibwere kuti mumvese bwinobwino kuti audio ya pa 28 May ndi audio ya pa 28 January ndi imodzi, ikukhalira imodzi pakuti mulandu umene ukupezeka mu audio ya pa LCD ya pa 28 May unkanena kuti otsogolera chipani cha UTM anatenga makaka a chipani cha UTM nkukaphatikiza ndi makaka
a MCP mtizipani tina malingana ndi malamulo mu constitution ya chipembedzo cha Satana yakayendetsedwe kandale. Ndibwereze ndakhala ndikunena kuti ufumu wa ndale kuseli kwakeku uli ndi mphamvu za ziwanda zimene zimachita nawo chidwi ndi kuyendesa ndalezo kuseli kwa mphamvu ya zipani zimene inuyo mumazidziwa. Kuseli kwakeko kumakhala mizimu ya ziwanda imene imayendetsa nawo zipani, ndi amene onso amakhala ndi malamulo awo. Mukalembesa chipani chija ali ndi constitution yawo ndi anayikamo maluzi awo. Ndiye munthu ukaphwanya malamulo akumeneko amakupasa chilango. Tsono chilango chimene iwowa adapalamula ndi kuphatikiza makalala, kuphatikiza mtundu wa chipembedzo chochino wa chipani china ndi chipani china, kuchipanga kukhala chimodzi. Umenewo malingana ndi kayendesedwe ka boma la ndale la kuseli kwa dziko limene mumalionali mothandizidwa ndi Lucifer ndi mulandu. Constitution yawo komanso ndondomeko zakayendesedwe ka maboma amenewo anakana kuti chipani chilichonse chidzipita pachokha chisamaphatikane ndi chipani chinzachi. Mwa njira ina kuchipembedzo kwa Satana pa nkhani ya ndale ma alliance ndi chinthu cholesedwa. Ndiye chifukwa chakuti chipani chimene chitsogolera ameneyo anali pa ndandanda wosankhidwa kuti adzalamulire dziko. Kumidimako kwa LCD-ko anasankha makaka ake kuti adzayendese dziko. Mapeto ake iye anaphatikiza kalala nkuukana usogoleri uja nkuyika kwa achakwera. Ndi pamene tsopano anampasira mulandu muzisankho za 2019 zija, ndi anamugamula mulandu mu 2023 mwezi wina wake. Ndi pamene adawalowesa pa khoti. Nkhani iyi muimve. Choncho chigamulo chake ndi chimene anawapasa chilango chopezeka mu capital punishment, koma ndi mulandu ofanana ndi umene tsopano inu mukudabwa wa nkhaninso ya ku LCD imene yatuluka pa 28 May. Nkhani yatuluka pa 28 May ya ku LCD ikunena kuti ndi tsiku limene akuchipembedzo cha Satana amapereka malipoti a anthu amene anaphedwa pa zifukwa za ndale. Muzimvesa pamenepo achimwene chichewa chisakutayikeni ayi. Ngakhale munthu une ndi wafiri koma chichewachi ndimadzimva ndekha kuti ndimachikwanisa kuchifotokozera bwino kotero kuti mwina munthu amatha kumvako. Kufikira posamva chichewa changachi payenera kukhala kuti munthu uyono ali ndi vuto, wakumvayo ali ndi vuto. Tamverani. Ndiye lero mmene amakambirana kumeneko amanena kuti tikupereka ndandanda wa anthu amene anaphedwa pa zifukwa za ndale dziko lonse lapansi. Ndi atafika ku Africa nkufika ku Malawi anapereka mayina amene ndinatchula aja kuti ndi amene anaphedwa pa zifukwa za ndale. Ndiye mayinawo ndi mmene munapeza muja kuti achilima alimo. Ndipo mukayimvesera audio inenso ndikufotokoza mozama bwino, koma mbali inayi ndikulambalala. Choncho mukatengano mulandu wosakaniza mbendera umene anayimbidwa mu 2025, mulandu ngwandale chifukwa anatenga mbendera ya chipani cho cha ndale nkukaphatikiza ndi chipani cha ndale mbendera ya chipani. Ndiye kuti mukayang'ana nkhani zimenezo, kodi UTM ndi chipembezo? Nimesa ndi ndale politics. Nanga MCP ndi chipembezo? Ndimesa ndi ndale. Ngati anagamulidwa mulandu osakaniza mbendera ziwirizi, ndiye kuti mulanduwo ndi wacha, ndi wa ndale. Sindikuona kusiyana kulikonse kwakuti inuyo Bambo Mbewe kungakupaseni kusamvesesa ndi kundipempha kuti ndifotokozerenso. Mwadabwa pati? Simukuyenera kudabwa chifukwa ripoti la 2026 limene taperekali
limene likumvekali mukalipeza kuti ripoti limene likuchokera mu ndondomeko yeniyeni ya ndale. Akunena kuti amene anaphedwa pa zifukwa za ndale ndi awatchula. Ndiye inu pamene mukuyenera kudabwa ndi pati palibe. Chakuvutani ndiye kuti chichewa ndi chimene chakukanika nikumva bambo Mbewe. Ndibwereze 2025 pa 28 May panali LCD yofotokozera kuti wina walandira chilango pa capital punishment. Cha capital punishment. Koma mulandu sunali dzina la che capital punishment. Inuyo mukufunika mumve pamenepo bambo Mbewe. Ndi pamene ndikufunika kuti ndikukonzeni. Statement yanu mwaponya apapai ikuulula kuti simunamve chifukwa mwatenga capital punishment kukhazika mulandu. Pamene capital punishment mutafunsa kulikonse ngakhale mutagugula simupeza kuti mawu kuti capital punishment akuyimira mulandu, koma ndi mtundu wa chilango chimene amapatsidwa munthu akalakwa umatchedwa kuti capital punishment pa milandu ina imene imakhalapo ndi mayina ena a milandu amakhala mmene momo. Zimayenda choncho. Ndiye ine ndinkafotokozera LCD ya pa 28 May ndinkanena kuti wina wapalamula mulandu wa mixing of colors. Lero pamene akugamula mulandu wa munthuyu amujaja kuti alandire chilango cha capital punishment. Zimveke pamene osati kuti ndi mulandu wa capital punishment walero ni mulandu wa ndale. Iyayi mulandu umene anapalamula ndi mixing of colors, ndi mulandu wa ndale umenewo. Tsono milandu imeneyi ndikuonjezereni yosakaniza mbendera za mitundu ya zipani amapalamula ndi anthu ambirimbiri ku mayiko aku Africa, more especially ma Africans, chifukwa m'mayiko azungu sizidachulukire zipani zimene zimapikisana nawo, koma kuno ku Africa zipani zopikisana zimakhala zambiri. Zosatira zache pofuna kugwetsa chipani china amapanga alliance ndi amaphwanya malamulo akayendesedwe kandale ku chipembedzo cha Satana. Ndi mulandu umenewo ndi umene tsopano umatchedwa kuti mixing of colors. Ndi umene anapalamula Malemu Chilima. Mixing of colors. Sadapalamule nda Chilima okha, achakwera anapalamula mulandu wa mixing of colors malingana ndi dongosolo lakayendesedwe kandale kuseli kwa chipembedzo cha Satana. Number 2, anapalamula achihana mukuwaona pacha ali pa milandu ya mixing of zipani zawo zidapalamula milandu ya mixing of colors. Mpaka pamene muzamvesese bwinobwino nkhani imeneyi ndi pamene mudzamveso chimene ine ndimafotokoza, ndipo simudzaona kuti zikusemphana zimene ndimanena inezi. Ayi, ndikukonzeni pakuti ndikudziwiseni pakuti zinthu zimene timazitenga ku LCD zimakhala very accurate, zimachitidwa ndi anthu ozindikira. Ngati pangakhale ma mistake ma errors amakhala aineyo. Malinga ndikuchepa kwanga kwa skulu ndikuti programu ikamachitika imachitika mchingerezi, chimene nthawi zina kumva kumakhala kocheperapo. Ndiye nkhani ngati zimene zizi ndi zimene lerolo kumva kwake mukuone kolekana. Tsono tamverani, zimene ndikufotokoza inezi ndi zolekana kwambiri ndi zimene zili kunja kwa kayendesedwe kazipani ku dziko, mmene so iniyo mungafufuzire simuzipeza zimenezi, inu mupeza zina. Tsono ngati LCD ya pa 26 May imene munaimvera inu pa machanelo onse imafotokoza kuti akunena ndi kuyika ndandanda anthu amene anaphedwa pa zifukwa za ndale ku Malawi kuno anayambira 1959. Ngati munamvesesa bwino audio imeneyi imafotokoza zamene anaphedwa mu Nyasalande. Apolisi a Nyasalande ankapha anthu mu 1959. Ndiye kunakhazikitsidwa state of emergency
That state of emergency ndimene inapangisa kuti tsopano akhazikise commission of inquiry. Ndi pamene timabwera commission of inquiry ya 1994 imene inafufuza imfa za china Twaibu Sangala Digmatenji ophedwa pa zifukwa za ndala amenewo. Ndimene inaenda kuzafika pa Robert Chasowa, inaenda kuzafika pa Bingu wa Mtalika. Mukudziwa bwino ino nkhani imene kuti akulu acha anafa pa zifukwa za ndale, koma anthu tinaona kuti anafa pa zifukwa za matenda chifukwa linapezeka kuti akuti anali ndi cardiac arrest. Koma anzathu awa akudziwa kuti munthu anachita kuphedwa pa zifukwa za ndale. Ndimene mwalionera ripoti licha laenda mpaka nalakapeza mu 2011 mademo anachitika Bingu wa Mtalika amene anapesa anyamata ambirimbiri. Panakhazikisidwaso commission of inquiry anyamata amene aja anaphedwa pa mademo ambiri anaphedwa kumangochika kwina kuja ndikuti gulu limene linaphedwa lambirimbiri tsiku limene lijalo mu 2011 amene aja ayikidwanso ngati anthu ophedwa pa zifukwa za ndale. Mambo Mbewe Chichewa tentizimvani bwino ndi kuchimvesesa bwino. Ndikudziwa kuti kumva nkovuta ndipo inu simunalakwe paliponse kufuna kumvesesa. Ndikuyamikireni kuti mwina enanso sanamvesese ngati inu akhoza kumaona ngati kuti LCD ya pa 28 May 2025 ndiyo siyana, ndiyo ikufotokoza zosiyana ndi zimene zili pa 28 January 2026. Zonsezi ndi zimozi. 28 May 2005 inali LCD yokhuza ndale amene anapalamula milandu ya mixing of colors. Kutereku mmene amasiyana LCD ya dzuloyi ayika date ya milandu ya anthu amene anapalamula mulandu ofananawo wa mixing of colors. Mungachite chidwi kuti ena mwa atsogoleri anu ali pa ndandanda omwewo achayina zipani amene anaphatikizana zipani m'malayansi osiyanasiyana amayimbidwa milandu, amalandiranso zilango zosiyana. Ndikhulupirira kuti inuyo m'bale wanga tsopano mwandimvesesa bwino. Patakhala kuti simunamve ndiye kuti mufunika Mzimu Woyera alowererepo kuti mumve.